Sara Paoletto, 1:17,60 per aggiudicarsi la serie numero 6. Alla partenza abbiamo la quinta.